System. System ɛ thok kawayni. Kɛ thok nath lot ni ɣöö kɛ ŋuan ti ca mat, ti ca la̱th gua̱a̱th kɛl, ti lɛt kɛl. Ɛ lo̱ la̱tdiɛn ɛ kɛl, kiɛ kɛl rɛw diɔ̱k ti ca la̱th gua̱a̱th kɛl ba cɔl system. Structure bä, structure ɛ thok kawayni. Jɛn bä kɛ ŋuani ti go̱o̱l ti ca la̱th gua̱a̱th kɛl ti lɛt kɛl, ce̱tkɛ mɛn ti duel. Duel tëëkɛ ti ŋuan la̱t kɛ jɛ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ kɔc, jɛn, mun, dut. Ɛn jɛn ti diaal tɔ̱ kiɛ ŋuan ya mat gua̱a̱th kɛl cual kɛ structure. Organization. Organization puɔ̱nydɛ bä. Jɛn bä kɛ ŋuan ti go̱o̱l ti ca la̱th gua̱a̱th kɛl ti lɛt kɛl. Ci ɣä ŋäc kɔn ɣöö to ɛn organization tin la lɛr rɛy wi̱i̱ni pa̱nykiɛn kɛ ti go̱o̱l ti ca mat ti bi jɛ kulɛ jaabä te gua̱a̱th ti thi̱n. Kɛn kɛ ŋuan ti ca la̱th gua̱a̱th kɛl ti tekɛ la̱t kɛl mi lät kɛnɛ. Ti kɔn kɛ arrangement. Arrangement mi luɔtdɛ jɛn kɛ ŋuani ti kua la̱th kɛ gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö bikɛ lɛt kɛl. Ba jiök ku kä arrange lɛn kɛ gua̱a̱th kɛl. Complex. Complex bä kɛ ŋuan ti go̱o̱l ti lɛt kɛl. A lo̱ tekɛ kɛ lät ti go̱o̱l duundɛ mi ca la̱th gua̱a̱th kɛl bi la̱tdiɛn ba kɛl. Cuali complex.